teman-teman, kita akan menuju ke Pantai Teludu Tulungagung dan inilah perbatasan Kediri dan Kabupaten Tulungagung. Kita masuk Kabupaten Tulungagung, kawan-kawan. Jadi kita akan ke Pantai Teludu Tulungagung. Katanya sih jalannya itu sangat sulit. Saya buktikan hari ini. Jadi hari ini hari Minggu dan kita sudah OTW ke Tulungagung. Oke, ikuti teman-teman sampai akhir karena jalan ekstrim. Nah, ini adalah jembatan yang terkenal di Tulungagung, jembatan Ngujang. Kalau beruntung di kanan kirinya tuh banyak monyet-monyetnya, tapi sekarang tuh nggak ada monyetnya. Biasanya monyetnya tuh di pinggir-pinggir itu sangat banyak. Jembatan Ngujang. Jadi itu adalah makam. Tadi monyetnya tuh ada di situ dan kadang keluar di jalan raya. Kita masuk ke kota Tulungagung. Oke, masuk kota Tulungagung, kawan. Dan perjalanannya kalau dari Kediri sampai ke pantainya itu sekitar 2 jam perjalanan. Dan katanya jalannya ekstrim. Oke. Jalannya mundur. Lampu ini saya makan ya. Seger buatmu. Kabupaten Pari. Aku tak bisa apa-apa. Orang ketak. Apa? Bisa apa-apa. Orang ketak. Oh. Pantaiku kendo. Mana alon-alon. Yang mau ket biyen nek kendo. Tak tono lho. Kirinya itu jurang, Pak. Jalannya turun. Alan. Melorot. Ditahan, akeh Pak yo wong sing wisata. Ngomong selak gak sabaran.
netral no aja nih. Jalannya turun. Itu munggah isi tahun ya berarti. Oh, Hah? Pulau? Sampai sama kamu? Hah? Ada 10 orang. 15 iso. Alat guys. Kok itu cuma rokok jati ini. Ya. Jadi ngomong tadi ekstra iki. Hah? Apa? Apa? Lucunya apa? Lemon kak. Jol piye ini? Lambe ini. Doa yang terbaik. Ekstrim dalane. Oh, kali tadi. Saya di siapa? Bunga beda. Enggak wah. Lah, Kan lu si rem. Astagfirullahaladzim. tapi ini panas jadi gak usah dengan bengadem dewe. Bengkok tadi nih. Enggak lah. Aku banyak. Jalannya ekstrim. Kayak doyan. Doyan lah. Jalannya kayak ucap. Nalan-nalan pak, nalan-nalan pak. Masuk Merapi pak. Kita memasuki jalan ekstrim. Irfan. Pandai kotor banget. Kita ada di perkebunan pisang seperti Costa Rica. Balap penempaan kesuwen di bumi iki. Plat gue Wonogiri. Nyalon kumku bantu gak bocor. Bocor ya bokeng. Tuhan Yesus memberkati. Masuk kawasan penduduk. Loh, gak ada omah lagi ya, Cik? Lan-lan Irfan. Aduh. Bakso akrab. Finally. Bakso akrab. Dia menyapa orang yang tidak dikenal di daerah sini. Sehingga orang akan melihat dia adalah sebagai orang yang alam-alam dalam nih kayak gini. Ini pemerintah daerah kemana ini? Pantai seindah pantai dulu. Udah mau gane ya. Kurang apa jadi? Jur. Anjir, oh enak vilanya emang. Oleh.
tampilannya. Naik ke puncak gunung. Kokonutri. Pantai Kelapa. Itu 300 meter, sudah dekat. Sudah dekat Irfanku mantan deh. Jalannya seksi. Bagus banget. Oh, ada danaunya. Hati-hati Pak, jalan yang ujung barat, hati-hati Pak, hati-hati. Kita masuk perkebunan apa ini? Perkebunan pisang Costa Rica. Hati-hati, kita masuk perkebunan pisang Costa Rica. Wow, ini pantainya, kita hampir sampai kawan. Nah, dia mah gak bayar anu ya, bagus nih mah. Mereka mah aja ada kan? Malah segitu terwawangnya kayak naik kilo. Dulu. Pantai Dulu, Tulung Agung, Kabupaten Kromo. Kota Tulung Agung. Wow, pantainya sudah kelihatan cahyakan. Kita masuk perkebunan pepaya, pisang Kabupaten Tulung Agung, Costa Rica. Lah kok rame Irfan?